bakso di kulkas, dan ini baksonya aku beli sama abang-abang tukang bakso ya, cuma rasanya tuh enak banget, nggak tahu kenapa kalau kita beli bakso di frozen tuh rasanya beda banget. Dan lanjut, ini aku lagi potong-potongin buat dicampur ke mie yang mau kita masak. Dan ini aku lagi ngerebus airnya, mari kita tunggu sampai mendidih. Dan di sini aku mau sedikit cerita ya teman-teman. Oh iya, ini aku kalau masak mie kayak gini anak aku tuh suka banget. Dan ini airnya udah mendidih, aku masukin baksonya dulu. Dan ini aku waktunya buat buka bungkus bumbu indominya ya. Ini lalu aku tuang ke piring. Dan ini aku masukin telur, lalu masukin mie-nya. Oh ya teman-teman, jangan salfok ya sama panci penggorengan aku yang hitam kayak gitu. Dan ini tuh pancinya tuh udah lama banget, tapi nggak tahu kenapa aku nggak pengen ganti karena enak banget kalau dipakai buat masak. Dan ini mie-nya udah matang ya teman-teman. Oh ya teman-teman, jangan salfok ya sama kayak ini aku gunain buat megang pancinya. Dan ini mie-nya udah matang, mari kita aduk dulu. Dan lanjut, ini aku mau bagi buat anakku, buat nanti dia makan. Yummy, enak sekali. Dan ini dia, oh ya teman-teman, makan dulu ya.